Bag kihil chu tua hi vet ding hite. Aman hi Flipkart retail price a hile 915. Chu tama. Che hin. Adi ding, kiol dol theu he. Aye. Aye, aye. Oh, patel. Mo, mo, mi. Lama retail price a hi 3299. Che hi bazar a ju lei ta he ju diu hin. 1 year warranty um kit nalai. Hita ju diu hin vanga Flipkart a hi 910 na cheng. 910 na cheng a Flipkart na, vaya lai hi 2000 val hi. Packet jong chu kit dan ni sunga ya. Chulai jong hi chu lo pi. Dei dei ki order ho. Aye. Vaya la cho ngai lo hi. Pasal a dinga khol kan beh, khol chi beh, thingset, lian jong lian lou, neo jong neo lou. Gan jong chu smart na lom lom e. Adei dei ki order bou.